Алтай аймаандағы Сартых аалдағы пасталығ школа-сад 1992 чылда тимге сығарылған. Ол тустаң пеер мында тиксі тыхтағ тоғыстары иділбееннер. Итсе, 2015 чылда тураны хырынаң наңмыр ӱтчеткенде, аны толдыразынаң алыстыр пиргеннер. Пӱӱл пу школа маңнаныстығ чыл полды. Сентябрь айда мында чылығ туалеттер паза чуунынҷаң орын иділ парған. Пу кирекке федеральный бюджеттең 400 муң салковай пирілген. Орындағы бюджеттең ағаа 27 муң азыра ахча хозылған. Амды олғаннарға соохта тасхар чӱгӱр чӧрерге кирек чоғыл. Ідӧк пӱӱл чайғыда, июнь, июль айларда пӱкӱле турада тиксі тыхтағ тоғыстары иділгеннер. Кӧзенектер паза чарытхы аймактары алыстырылғаннар. Наа ізіктер турғызыл парғаннар. Анзына Аршан разрезі 1 миллион 207 муң салковай пирген. Ол ахчаа районның ізебінең 157 муң салковай хозылған. Ол ідӧк чылығ пирер оңдайларны алыстырарына хорадылған. Котельныйда наа пес турғыс пиргеннер. Амды разрез Майырыхский піске тикке полызығ итче харадастаң. Пу чылға 80 тонн, 25-чені уже ағыл пиргеннер. Но школада чылығ, электрический, ниме, отоплениезі чіли, анзы аварийный ситуацияға. Пӱӱлгі ӱгредіг чылында школада пастағы тӧрт класстарда прай 13 пала ӱгренче. Ол санда пастағы класста алты олған. Оларға тӧрт ӱгретчі піліс пирче, пір чиит специалист, Любовь Пермякова, мында ікінҷі чыл тоғын парир. Олған садында пір группаа сағам аймах частығ 23 пала чӧрче. Че прай 25 пала орын кӧрілік. Тӱрчедең оларға ікі иркеҷек хозылар. Чарых школада ӱгредіге кирек прай ниме пар. Че олғаннарны спортха кӧніктірер орын чоғыл. Спортзал чоғыл. Школа 90 чыллардаң пӱдіргеннең сығара, как бы, планда чох полтыр ол ниме. Амды и бассейн бы надо полған, и спортзал кирек пе. Но, ниме, здание типовой полған ол туста. Амғы тустарда, конечно, сурыл кізілернің, пістің дее, ниме, суранызы салысча. Кічіг аалда школа тоғынза, аал чуртир. Аның таңдағы кӱні чарых поларына ізеніс пар.